Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goar ni mingguta sadarion ima minggu letare. Namar lapatan marlas ni roha mahamu. Jesaya ono puluonom ayat 10. Dohot topik marparange songon aka anak hati uron. Atong marede mahita sia buku ede nomor 20 tolu ayat sada saha rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama. Doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho goar ni todi parbadia. Natu mo palangit doho tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap doho Jerusalem. Jala marolo polo mida ibana sudehamu. Ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap do ibana sudehamu, alea kana marsak roha, mida ibana na sailaon. Las do rohaku dia kana madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah, haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Para si roha na sumurung di sude jolma.
dang diolani ho anakmu nasasadai, dileokodo ibana humokop kami mamorsan dosa nami, sahat tuhau pinor silangi. Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsiai, hasesan ni dosa nami. Asa unang madele hami, ala ni dosa nami. Alai, asa positu tu rohanami diasini roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Maredehita siap bukuede nomor 694 ayat sada saha rodi ayat 2. Debata di minggu sadarion imasian sada Johannes bidu sada ayat pitu. Alai molo taparangehon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saur dohita sama hita jala di paias mudar ni Yesus anak naido hita sian nasa dosa. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Maredehita siap bukuede nomor 120 ayat sada sa rodi ayat 2. Topoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhites ya pangalasyon nami di patikmu. Ima marhites yang tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang siapa katayon nami nasoture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni i. Asima roham di hami ale di bata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhukna jala suruh matodim
parbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami manguloi ho di bagasan hati goran dohot abadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda. Na pinar bagam di akana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesandi dosata. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite si anak kadosam. Jala nunga dilojai hoa umarhite si anak kahajatomu. Au tutu. Au sadiri manalesei aka pangalosim. Ala ni hadirioko. Jala dang behupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapo ma di debata na dikicang. Amin. Marede hita sia buku ede nomor 716 ayat sada. Epistel di hari Minggu di enet sian sada Samuel bidu 10 mamukamai sian ayat sada saha ro di ayat 10 tolu tajahama marsikat sorin. Dungi ninna Jehovah matu si Samuel. Sadia lelengon ho marsak taringot tu si Saul naung pola hubolokon asa unang beraja ibana gumonggom Israel. Gohi masahamu dohok miak. Jalalau maho. Naing suruhku ho tumopot si Isai. Isi ni Bethlehem. Ainunga hupilit diau sada sian aka anak na bahen raja.
ikon piomu huhut si Isa itu pameliani, dungi au pabotohot tuho manangaha si bahenomu, iko miahamu diau manang ise si dohonokku tuho. Dungi ninna ibana ma hade mahodo lau mameli tu Jahoba do au ubain naro manguras mahamu asarohamu dongaku tu pameliani, dungi diurasi bana masih Isa dohot akanakna laus dipio nasida tu pameliani. Alai didok Jahoba matu si Samuel, unang ho mamereng turupana, manang tutongam ni dagingna, ay nunga hubolokon anggo ibana, ay dada marguru tu parnidan ni jolma, ianggo jolma rupa donanidana, alai anggo Jahoba roha di bagasad do nani idana. Dungi didoko si Isa ma si sama mamolus alainin na si Samuel muse ibana per laos na sopinili ni Jahoba do. Dungi romuse hatani si Samuel tu si Isai. Holanodo akanakmu dunginin na ibana ma tinggal dope yang go siap pudani jala ida ma marmaha biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel ma tu si Isai. Suruh ma mangalap ibana aidang tagamon hudul hita lau mangan da joloro ibana tuson. Jadi dibuat si Samuel masa hampar miahani, jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akahahana, dungi songgok matod dini Jahoba tu si David, ola ni nasadari dohot tujulon. Dungi borhak masih Samuel lau mulak turama, ima sahakna. Martua doakan atumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Maredde hita sia buku ede nomor 510 sia ayat sada dohot ayat 4.
tidakon maha porsiaut tai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, nagabe-gabe asiato di parbadia, adorang suagubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau paniala Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia taina mando, mulak mangolu sogot daging halak nong mate, do dia ngoluan na sorasuda. Amin. Tabegema de pujian sian punguan ina Maranatha, diuduti sian punguan ama Immanuel.
Titing namasa di Huriata di Mingguan 15 Maret 2026. Naparjolo dakdanak nasorang di basa-basa tuatado sada dakdanak boru di keluarga Benni A. Ambarita boru silalahi na di hari Rabu 10 Maret 2026 maringanan di Transpark Cibubur, Jalan Alternatif Cibubur, Wik Walu. Napaduahon ruas parguru. Sadarion tajalodo gabe ruas parguru ima keluarga. Janes Sianturi Inang Karni naro sian gereja Keesaan Injil Indonesia Gekindo Jemaat Yogyakarta maringanan di Jalan Amanah Sada nomor 72 RT 2 RW 2 Kelurahan Pondok Ranggon Wik 2 Hudulma Hamu. Napateluhon Minggu Pasion Sadarion 15 Maret 2026 masuk mahita tu Minggu Pasion napateluhon Minggu Letare Paupaton Padidion Nabadia Sadarion 15 Maret 2026 di Parmingguon pukul 10 patu paon ni Huriatado Padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata torok nasida pitu halak opat bawa tulu boru palimahon Dewan Koinonia Seksi Sikola Minggu 22 Maret 2026 ima pembukaan parheheon Sikola Minggu laos hatado nasida di tulu hali parmingguan Seksi Naposo Bulung Sabtu 21 Maret 2026 partangyangan Naposo Bulung Masohot Majolo Domu tu Hari Raya Idul Fitri. Seksi Perempuan Huria. Dalam rangka parheheo do Paskah Perempuan HKBP Resort Cibubur dipatu pada kegiatan lomba. Hari Senin 27 Maret 2026 pukul sia waktu Indonesia Barat sampai saat selesai ima lomba cerdas cermat Alkitab dohot lomba cerdas cermat buku ND. Selasa 24 Maret 2026 pukul sia waktu Indonesia Barat saat selesai ima lomba make up sanggul dohot pesan berantai. Syarat lomba khusus lomba cerdas cermat buku ND song leader dang boy parsidohot. Lomba marsanggul jasa salon dang boy parsidohot. Perlengkapan makeup dohot sanggul asa dibuan ganuk peserta. Durasi perlombaan makeup dohot sanggul selama 1 jam. Paonopon Dewan Diakonia. Seksi sosial. Tabuan ma ditangyangta akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di titingta. Komisi Kasih. Hari Rabu 10 Maret 2026 dipatupado pelayanan Komisi Kasih. Masuk pukul sia WIB maringanan di GSM Gloria lantai sada. Papituhon tajalodo sumbangan 37 paket sembako sian PT Petromain Energy Trading marhite keluarga E Hutagaul SE Inang Boru Pangaribuan sian Wiksada. Tu haporluan Komisi Kasih. Mau lihat ema di pasahat Huriata nang pasahatan sumbangani tuhat tama nama masu-masu. Buah-buah hobar tu program ni Huria tahun 2026 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asata pasahat ma pilihan tahun Huria 500.000 per tahun manang marhite situata B pasiahon ruas namoding nunga marujungolu ruas ni Huriata ima amang tua lubis opuni si Elora Doli umur 50 tahun hinabaluhon ni Inang Saida Boru Simajutak inganan nasida di Jalan Bunut RT 5 RW 4 Pondok Ranggon Wik 2 modung di hari Kamis 12 Maret 2026
kemudian di hari Sabtu 14 Maret 2026 di TPU Pondok Ranggon. Marningot ruas ninguriat tanah moding jong-jong mahita saluhutna. Uju perdalanan ni ngolu ni dongat taon, laos paingoton hita do sudi, nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikon moding. Alani i tong mahita marpakiriwan na mangulu saleleng di Portibion. Jala say hobas manang sadihari pe hita laho manadikon tanaon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapos 14 ayat 10b martua ma akan amate di bagasan Tuhani olani on tutu di doktor di marsohot ma nasida sian paruk kilon nasida aina mangihut ma tu nasida niula nasidai tabuan ma sude keluarga nang si solhot na tininggal honni dongata naung jumulo moding i asa anggiat matuhatta na mga puli nasida alani i martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Songonima titing di mingguta sadarion, akat titing na mangihut boy mata jaha di warta na tarsurat marhite barkot na adong di bangku gereja. Tuhatama na mangarmati. Tabi gemai de pujian siang punguan kor wik 4 diuduti siang punguan kor wik 12.
Marede mahita sia bukede nomor 404 ayat sada sa rodi udukna huhup papungu pelean sada A dohot sada B.
na sumurog siya sa luho na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni Tuhata turpok jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu letare. Ima natar surat di surat na tinongos ni Apostol Paulus. Tu huria Efesus. Efesus 5 ayat 8-14. Efesus 5 ayat 8-14. Tapay hutihu ma di bagasar rohat tabi. Ay naholop po hamuna jolo. Alay tiuro ang gonwain. Di bagasat Tuhani. Marparangi mahamu. Songon akka anak hatiuron. Ay nasa habasaon. Dohot hatigoran, dohot hasitongan, ido parbueni natiuri. Takasi hamuma, manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang masaur hamu, tuaka ulaw kahulomon, naso ada parbuena, cangi hamuma akai tagonan. Ay gari manaringoti na niulana sida dinabuni gari hailau do. Alay gabe patarroy sa luhuna. Tinoruan ni natiuri. Ay nasa naong dipapatar tiurmay. Di baheni ninarok tarsunggul mahona tarpodum jala hehe masian akanamate gabe sodangan ni Kristus maho ido sahana hamuna kadonga saha persiaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggutas sadarion. Goari mingguta sadarion 5 minggu letare. Letare na marlapatan marlas ni roha mahamu. Goari mingguta sadarion mangajak kita sa luhuna. Asa marlas ni roha. Manangaha penamasa di ngolutan waeng. Manang namarsak manang namarukil pehitan waeng. Goari mingguta sadario mangajak kita asa marlas ni roha. Manang namarsahip marukil pehitan waeng. Manang namago pemastan waeng. Goari mingguta sadario mangajak kita asa marlas ni roha. Boasa ajakon ni goar minggu kita marlas ni roha. Hapenu ay Tuhan Yesus. Tongom marukil. Lau madapot tos sitaunonna. Hamuna kadonga saha porsiaon. Mangihutos sejarah perjalanan ni Tuhan Yesus. Songonon na jolo. Tongo di perdalanan manuai Tuhan Yesus. Sian Galilea. Lau tu Jerusalem. Jala songon na taboto. On nama perjalanan terakhir ni Tuhan Yesus tu Jerusalem. Ay holasaha Yesus tolu minggunai tu Jerusalem. Di sina may bana hona takut. Di sina may bana di parsilakon. Di sina may bana mate di hao pinor silang. Lapatan na di mingguta sadarion. Tongo di pardalana Tuhan Yesus. Jalanung nga di boto Yesus. Akan anay masa tu ibana tolu minggunai. Duksaha tibana tu Jerusalem. Alani di bagasan arsak paru kilo donuai Tuhan Yesus.
madapot tos sita onon nai suku-sukun marsa marukil nuaik Tuhan Yesus alai buasa aja kon niturpuhok kita asa marlas ni roha hamuna kadongan somalla marlas ni roha hita ala adok si halas sonoton isarana tabba hefekta tabba mobilta tabba aka pangkat di tonga-tonga ni keluarga ta molo halak batak las rohana molo gade molo sangap molo mamora idona nang dohonon na marlas ni roha dang alai go ari mingguta sadadio mangajak kita marlas ni roha parjolo sahali ala godang ni pasu-pasu baljani basa-basa na pinasahat ni dewata di ngoluta na paduahon las rohata ala olo Jesus mamor sadusata olo Jesus lao tu Jerusalem mate humoko pita jolma manusia alani goar minggu mangajak kita asa marlas ni roha hita ia dilihat debata apa kabasa-basa na gudang itu hita ia olo pe Jesus mamor sana kadusata dangalani burjuta dangalani malota dangalani hebata alai botul-botul ala asido hotolongi rohani debataro hamu akadongan asido hotolongi rohani debata ido nuaing na pinabuan ni si Paulus tuhuriai Yesus marhiti tupuk daun jadi akamanginang surato di surat si Paulus tuhuriai Yesus tongo di penjara Roma ibana siak kurunga do si Paulus manongo suraton tuhuriai Yesus buasa tongo son naon asatakas di boto huriai Yesus balga goda ni pasu-pasu ni debata napi nasahat na tuhuriai Yesus aha pasu-pasu di pasahat debata tuhuriai parjolo sahali di jauh debata nasida gabe akka anak ni debata di soro debata nasida sian hahulumon tu hati uron lapatana tu holong rohani debata mamereng bangso halap Yesus hamuna kadongan nunga halak Kristen halak Yesus diturpuk daun ima napina jongjong ya apostel Paulus alai dung gade halak Kristen nasida hira soa palapiga do jolmain na botul-botul marroha parhuriaun danga palapiga jolmain na botul-botul mangolu di bagasar roha parhuriaun nakpenau Kristen nasida alai madaudo nasida sia bagas joroni debata dak piga nasida naringgas madohoti akka pertanyaan dak piga nasida naringgas madohoti parmingguon ala pengaruh situasi sosial ni luat Yesus songo dia hurua situasi sosial Yesus hamu akadongan songo nataboto Yesus ima kota pelabuhan nabalga jadi kota pelabuhan nabalga do Yesuson parpunguan ni sudia ka negara-negara holan nalalap di pelabuhan doa karuas ni huriai dang apalapiga na botul-botul mauas masihol naing marsaor do debata di bagas joroni debata lala boruas ni huriai holat tu pelabuhan mamereng akka siberengonna lala mamereng akka jolmanaro lala mamereng akka nanaik siemuronna lala mamereng akka nanaik sitakonna dang disarihon nasida ngolu partodion nasida jala laos di Yesus ma pusatnya ka patung-patung debata ban si sobaon nasidai imana masa
di tonga-tonga ni hurie Yesus. Moru roha parhuriaw na sida. Ala sailala na sida di pelabuhan na belgay. Mamereng akazon manaro, mamereng akadia siemoron, mamereng akadia na nagsitakon. Lalap jol may hola di pelabuhan. Dakpiga na sida madohoti akaparmingguan na pinatupan ni hurie. Ala nima di patorak si Paulus. Tunga pala belga pasu-pasu ni debata tuhuriye. Tunga pala godang asido hotolonga na pinasaha na tuhuriye Yesus. Nunga di roro na sida sian hahulomon. Nunga gabi ka anak hatiuron na sida. Alani di pangido si Paulus asa mangolu manasida di bagasan hatiuron. Akaulaw kahulomon napjolo unang be say diulan na sida. Hangwa kadongan lao sodo na katangi Tuhan tuhita di parmingguota manogoton godak pasu-pasu di pasahat debata tuhita dakola tuhuri Yesus adok pasu-pasu di pasahat debata tuhita na pungope na godang pasu-pasu di pasahat debata hita be mamamukiri hita be mamarningot akadia pasu-pasu di pasahat debata tuhita hita be mama mereng dia kapasu-pasu na pinasahat ni debata tuhita. Sudero ngulut taon hola pasu-pasu ni debata. Satabi hola boy pe hita marhosa dak tarasa belgani pasu-pasu ni debata. Jadi dak pola ulahaku naman horhosa halah kita bebas marhosa. Sa guguni-guguna tabay marhosa dangarong na keberatan dangarok situ horon. Belgani pasu-pasu ni debata tuhita. Hola boy hita na kiro tu gari jauh dak tarasa belgani pasu-pasu ni debata. Bohahala nago mga kapak na pedang buy binasida. Nago da nga pasu-pasu ni pasahat debata tu hita. Dilihat debata ro pe kaparabito si pangano di tonga-tonga ni keluarga ta. Dilihat debata ro pe kapari anak kono di hita. Nago da nga pasu-pasu dilihat debata tu hita. Jala khusus tu akan atoras ni poso-poso nama buat padidio di bagasa tikio. Nabelga pasu-pasu di pasahat debata tu hita. Dilihat debata di palumeho debata. Yanakon poso-poso di tonga-tonga ni keluarga. Nagudangan wang jol matangis-tangis mangido. Haso sorang ni poso-poso. Sampai di ulan asida kana aka ragamnya kasiulaon. Tongdang di pasahat debata. HP dihita dihamu di pasahat debata poso-poso. Nabelga pasu-pasu di pasahat debata tuhita. Nagudang pasu-pasu di pasahat debata. Di ngoluta di tonga-tonga ni keluarga ta sahat tunuang. Alani di paingot si Paulus huria epes diturpuk tao di ayat 2 di dok marparange mahamu songon aka anak hatiuron marparange mahamu songon aka anak hatiuron dalata makamuliate hona kapasu-pasu na pinasahat ni debata dalata makamuliate hona kasilas ni roha na pinasahat ni debata di ngoluta parjolo sahali di paingot tuhat tahita asa marparange mahamu songon aka anak hatiuron nanaeng dohonon ni tuhata tabay mangoluta siganu parion dalata lau mamuji pasangap Tuhan aka jamita dohita saluhukna aka surat-surat ni Kristus dohita saluhukna naboy si jahaon ni halak nasi alanya kajamita dohita kamanginang manang di dia pehita maringana manang ahulaut tasigano pari gabi akajamita mahita tu akana humaliak kita ido asa didok si Paulus sude halak Kristen tarjou gabi sitidang ini Kristus nang marhiti akaparangeta ulaut tasigano pari marmulia marsangap goari Kristus songon na mula-hula kudok di jamita ko akamanginang naeng mapujion itu akadongan naktu hatay marhiki akaparangeta sigano pari ikodohonon ni halak manyatu ita mulak siyang gareja tadadoy na tao baru mulak siyang gareja labok hata na tabudong anang makatay unang mariroko kala na baru mulak gue sanggareja holan naing marbeda do pikiri unang main nasol makita alai kong gabi akaparange na ulina deng kama parangeta nang dung mulak kita sanggareja tarlobi di ngoluta sigano pare iko sude mapangala kata pamerek pakatayota patuduhon si hutot Tuhan
Napaduahon didok dia 10 tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani debata. Setiap saat ikut sukunota di ngoluta dia lomoni rohani debata. Lomoni rohani debata mana taula di ngoluta akan amaralo tu lomoni rohani debata unak taulahon. Jadi songon na jut nak kudoko dia kajamita kwa kamanginang manugot naing. Isi hita tita sa pudumata hudul jo hita satoki di pudumateng. Unang jo tormadalani, unang jo pitor gaor, unang jo pitor muruk-muruk hudul jo hita satoki di pudumateng. Jalasian kesehatan pedianjurkan do isi hita tita sa pudumateng hudul hita satoki. Unak tormadala sotung ulu do pegoyak kita. Hudul hita satoki, dina hudul hita satoki, marsaur hita dohot debata di ngoluta. Tapasahat daging dohot tordita marhiti akatanyakta. Tabay tekak di ngoluta. Anggos sadarion akaulau lomoni rohani debata majona hula di ngoluku. Taida jo, adong go perubah siang ngoluta na somali. Pasti saya tabani Tuhan yang kapasu-pasu silas miroha. Dia kajol mana mangulahol lomoni rohana. Alani tabay tekak di ngoluta. Anggos sadarion. Ulaw lomoni rohani debata mana hula di ngoluku. Lapatan na kanamaralo tu lomoni rohani debata ikopku padau. Unang jua kana negatifita pikiriate. Angguan noni kokku janggula joibana. Unak torsongnya to. Angguan noni kokku tako pisang ngay. Unak jua torsongnya te. Alay tabay jo di ngoluta. Anggos sadarion. Iko na kaulaw lomoni rohani debata mana hula di ngoluku. Ido nanidok nga diturpuk taon tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani debata sai lomoni rohani debata ma nataula di ngoluta sigano pari jalan apa toluhon unang masaur hamu tuaka ulaon hahulomon najolo di bagasak kaholomo do halak Kristen narong dihutai Yesus najolo tunga pala di bagasak kaholomo do hita adorak sosahat barita nauli hita guarra mahahulomon akaulaw na maralo tulomoni rohani debata do diula nasida dang di boto nasida dia dalan na naik sida dalan nasida alay nung nga di jow tuhani hita nung nga di togu hita gabi akanakna gabi akanak hatiuron akaulaw na tiur manataula di ngoluta sigano pari. Akaulaw na maralo tulomoni rohani debata tapadaw tapasiduk. Alay akaulaw hatiuron ulaw na patar imataula di ngoluta sigano pari. Akaulaw kaholomoni, akaulaw si hailahonotoni, akaulaw na maralo tulomoni rohani debatay tapadaw tabolok komay siyang ngoluta. Laosodo na kata ni Tuhan. Naktua kanatoras na mabuat dana poso-poso si Dios si bagasa tikyon. Pasu-pasu ni Tuhan matchay balga di pasahat Tuhamu. Ima marhiti hasosorang na pinalumehon ni Tuhan ta Tuhan. Dangala ni gogota, dangala ni moratta isaluhuk na. Botul-botul hola narani asido hotolong irohani debataro. Di pasahat, di palumehon na kayanak ko ni. Alani marlas ni roha mahamu. Marlas ni roha na marlapatan. Takas mata boto. Takas mata sadari. Sudei hola pasu-pasu ni debataro. Alani marparangen auli. Marparangen adenggam mahita di ngoluta tua katik kinanengro. Unang mahola majalo pasu-pasu hita. Alay tahamulate ho mapasu-pasu ni Tuhari. Marhiti na ringgas hita. Marparangen adenggan. Marparange akaulaon. Lomoni rohani debata. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami marhiti hatam. Na pinasahat ni Apostol Paulus tuhuri Yesus. Jalaido tuhaku rajumihami. Nakatap tuhami huriam lungobi di minggu nami sadarion. Asiro hat Tuhan. Suatu katami tu bagasar roarot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu di hami. Lau mangruting ngulungul nami tu akatik tinanengro. Nak tu akatik tinanengro pe Tuhan. Toktong go pesihol rohanami. Toktong matuha pakuling ngulunami. Asa hatami nagabehad nga batabat di ngulunami. Asa onang manibil hami siya dalam munasitomi.
Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di minggu nami sadario Tuhan upasahat kami. Daging dohotod dinami Tuhan dopamu. Asiroham. Iring-iring togu-togu akapardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak, pada wabatabat. Pada waparsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhana kapasu-pasu. Akasilas ni roha dihani. Asa totong las roha nami mamujiho. Nangakayanakon. Akapahopu Tuhan, nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang dibiabina sida maringanan, nadau manang nazonok siya kami ramoti na sida saluhukna. Homa Tuhan dongan nami, mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bayan akabagas nami Tuhan bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamuji pasang apoko. Juluani hami Tuhan dia kadalan na naik sidaran nami. Juluani hami dia kaulaun na naik siulaun nami. Juluani hami dia kapikiran na naik si pikiran nami. Unang loas kami Tuhan mangalaka somar donga dohoto. Dongani hami toktong asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni ma Tuhan. Nang di minggu nami sadarion. Nungata kasut utangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huyam. Gudang na naik si pangidon nami. Gudang na naik si hamuliate honon nami. Alani Tuhaku pasahatami helek pangidon nami on. Holat Tuhan dopamu. Tarlobi mai Tuhan di pasu-pasu. Na di basa-basa homu. Sadada danak boru. Di keluarga Benni Abbarita. Inanami boru silalahi. Asirohap Tuhan pasu-pasu. Ya nakon na pinalume homu di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asang dia ibur-ibur magodang. Gabi ruas naburju sitiruon ibana tua katikinan ro. Pargogoi na toras. Asamar gogo na toras manogunogu dana hihobar tulomoni roham. Suak songoni matuhal las rohanami. Dina martaba ruas ni huriam. Marhite ruas parguru. Keluarga Janes Yaturi. Inanami inang karni. Asirohap Tuhan. Lam tabaya kapasu-pasu silas ni rohai dinasida. Tarlobi Tuhan dinarapami di tonga-tonga ni huriam. Homa Tuhan madongani nasida. Aria dohok borngin. Tabaya kasilas ni rohai. Asanggia toktong las rohana sida mamujiho. Suak songoni Tuhan. Nang dinanaik patupaw ni huriap padidion na badia. Tua kaposo-poso. Ianakon na pinalumehomu. Di tonga-tonga ni ganup keluarga. Asirohap Tuhan. Di sudeak kayanakon na niyon. Say iring-iring. Togu-togu musya kapardalanan ni nguruna sida. Pada wakabata pada parmaran. Palas rohana sida tu akatikinan engro. Asang dia marhite sian itu halam ditadana sida sido tolong. Suak songoni marang dia kanatoras lian gugu Tuhan. Asamar gogo nasida. Pagudang godakon. Manogunogu. Yanakon hobar tulomoni roham. Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion. Huwa kami tu adopamu. Ragam ya kapakubasyon. Ragam ya kakegiatan na nagpatupaw ni huriam. Tarlobi di bagasas sa minggon. Tarlobi may Tuhan sermon BPH, sermon lansia, sermon parhalado, partangyangan wek, partangyangan naposo, minggu-minggu pasyon, pembukaan parheheo sikola minggu, persiapa parheheo doho pasca SPH, suak songonia kaperiodisasi, ni ganup seksi na naik patupaw na di bagasas sa minggon, asirohap Tuhan, di sudia kaulau pakobasyon na naik siulaw ni huriam, toktonggo hami mangido, jongjongi sude ulaw ni, asamardala doho denga kobar plomo ni roham. Pada ulaw ni sibulis, molo tungarong nanang manggugay huriam, asang dia sonak sehari haribu-ribu kami, marulupuluk merlas ni roha toktong mamujiho. Suak songoni ma Tuhan, martanya kami makamuliate hobbal gani pasu-pasung, tarlobi ma Tuhan inahujalo kami, sumbangan 37 paket sembako tu komisi kasih ni huriam sian PT Petromain marhite keluarga hutagaul inanami boru pangaribuan maceta kasus dari kami Tuhan tu pasu-pasu bo sembako na pinasahakmu Tuhan alani Tuhan marulupolop jala madok mauliate kami Tuhan dopamu asirohap Tuhan pasu-pasu mana pasahaton lam tabaya kasilas ni roha dinasida asang dia marhite sian itu halam ditadana sida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion macai torok ruas ni huriam na di baga sapar sahiton
Tarlobima Tuhan inak tobing boru silalahi sian wek sada na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang ianak kon ni keluarga silaba boru hutagalung wek sada na tongon wengok name di RSM CM nang dinanami nak sitorus boru situkir wek sada na tongo pemulihan nang di Sigesela boru manulang wek dua na tongon wengok name di rumah sakit mitra keluarga nang jamanami amak si hobbing wek tolu na tongon wek pemulihan di tonga-tonga di bagasna nang jamanami amang desi tijak wek tolu na tongon wengok name di rumah sakit Karolus nang jamanami amang M Siregar wek opat na tongon wengok name di rumah sakit Haji Medan nang dinanami inak si majutak boru tapu bolon wek onom na tongon wengok name di rumah sakit nang dinanami inak kutahaya boru pajahitan wek pitu na tongon wengok name di rumah sakit Duren Sawit nang di si Peter Munte Febri Munte Alexander Munte doho inanami inang dokter H Munte sian wek 10 sada na tongon wek pemulihan di tonga-tonga di bagas asiro hap Tuhan disudia kadongan nami na marsahiti hodo pos ni rohanami hodo pangalualuan nami asiro hap Tuhan surduk kota ngamuna badian agok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami tu hasaha jala taripar hamalungon nasako itu nasida masih holope hami Tuhan liano mo kagajang yumur liano mo kahamalumon asanggia tu akatikinan ro boy hami toktong marolopolo marlas ni rohama mujiho suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopa makadongan nami ruas di Huriam namar ningo diaka ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu ulang tahun pardonga saripeon mangalopi tanga kami tuha makamuliateho saluhu na itu adopam jala mangido tuho lam tabaya kagajang umur silas miroha pasu-pasu di nasida asanggia marhite siani Tuhan lam ditada nasida sido tolong suak songoni ma Tuhan nang didongan nami ruas ni Huriam na di bagasan arsak paru kilon di siala naung jumolon ni alamu amanahina holongan nasida siat tonga-tonga ni keluarga nasida ima amang tua lubis naung jumolon di alamu siat tonga-tonga ni bagas nasida asirohat Tuhan disude keluarga sisolhok natinadi konnina amanami tarlobi madina nami inang boru si majuntak na makabaluhon suru toddimna badiay manorang rohado pikiran nasida asa unak sa itu matangis unang mga dung nang madele nasida alengga makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni rohan anak patongono mutu nasida tu akatikinan ang roh hodo tu hapos ni rohanami asiroham apuli rohado pikiran nasida asanggia marhite sian itu halam ditada nasida sido tolong sato kinai Tuhan na mula be mahami madapoto nakabagas nami asiro hamdongani ramoti hami di pardalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami ano tuhaboy pajupang dohota kanawa olongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami saluhukna tuktuhi toktong rohado pikiran nami asa saya masihol kami romar pungu marsaor di joromon jalo matuhan elehelek pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukuede 720 laos tapapungu ma peliata marede mahita Ya
Maredde hita buku ede 146 ayat 1 dohok 2 laos jongjong manatoras ni poso-poso nanaing majalo padidio na badia. Maredde mahita. Oh Jesus Alia manami na di Banua Gijang. Narodo kami 7 buwan na kadakdanahon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargogoy manasida. Mangyahi hangulwa sugot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Hamua kadongan na mabuad danak sidi dionon. Tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion nina madoa kasisiana. Podai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasang goari debata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jalai ngok ma. Saidong anakku dohamu ganupari. Rasi rasa roa jali hasianganon. Manangis sepe. Manangis na porsia dohok nidi di dapota kanguluan. Alai naso porsia honau humsugut. Tangi hok kamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana. Didokma. Loasamu makadakdana hirotuau. Unang oray hamunasida. Ay dia kasisongonido harajao ni debata. Natuturo na hudohot tuhamu. Manangisepe anggo sosongo dana ibana majalo harajao ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makadakdanahi. Dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hata hapor siyaw tai rak mahamu madok. Au porsea au porsea atong alusihamu manahusukutono tuhamu di pangidohamu nuang didio nakadakdanahon tu bagasan nina hinaporsiamuna naulo dohamu mamudaya na komunaon asa diboto jala di huton nasida hatani debata naulo dohamu marsuru nasida tu gareja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata
marhite-hite padidion nabadiai, hudul mahamu Roma sasa keluarga tujulu. Ale caleb Joshua halomoan na 70. Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ito di pardadia. Amin. Saya diramot itu debatama hodi habobongot mon tu bagasan arajau ni debatama. Amin. Ale Elora Joanna Marsaulina Boru Aritonang. Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar itu di pardadia. Amin. Saya diramot itu debatama. Hodi habobomot tu bagasan arajau ni debataro di sana. Amin. Ale Nepan Yohanes Matondang. Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni todi parbadia. Amin. Saya diramot itu debatama. Hodi habobomot tu bagasan arajau ni debataro di salin. Amin. Ale Seila Tama Sitorus Suridi mahotu bagasan goar ni debatama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar itu di pardadia. Amin. Saya diramot itu debatama hodi habobongon tu bagasan arajau ni debataro di sana. Amin. Ale Senna Olivia Sitorus. Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar itu di parbadia. Amin. Saya diramot itu debatama. Hodi habobomot tu bagasan arajau ni debataro di salin. Amin. Ale Mikael Gefariel Pardede. Hudidi mahotu bagasan goar ni debatama. Yuk setor. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar itu di parbadia. Amin.
Sai diramoti Tuhan debata ama ho diamo mo tu bagasan ala jauh ni debata ro di salin. Amin. Lewat udah tangsi. Kenapa sakit dia? Enggak nangis. Ya, nggak apa-apa. Ya tidurkan ya. Nggak apa-apa, biar nangis. Ale Josia silo Eukaristio gultum. Udidi maho tubagasan goar ni debata ama. Do tubagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan goar itu di parbadia. Amin. Saya kira mau Tuhan debata ama ho di habobomot mo tubagasan ala daw ni debata ro di salili. Amin. Dihamu na toras ni poso-poso na umadjalo pa di Diyon na dadia ra jong-jong mahamu. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahatami akadak danahot tuho. Jala di jakokoro na sida gabi anak komu marhite-hite pa di Diyon na dadiai. Asa masuk tu hurian halak Kristen na sida di tanon. Jala gabi paniad di hanguluan na saliling-lilinga. Asi maroham doho dia kanatoras ni danahon. Sai pargogoy. Jala jari mana sida manogunogu danahot tuho. Asarap na sida taruli diaka artani harajom. Amin. Dinamarede hita bukwede 147 ayat onom. Laos jong-jong mahita sa luhna. 147. Bata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut silelo na denga doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nilihomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewak na hutjus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon patibulhok karajaumu. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang silalaw mituhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say sau malomoni roham di Banua Tongaosong na di Banua Gijang, leo matuhami sadario kangulua siapari, sesa madusanami,
Songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami zogi hotu pangojunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Shalom. Dia kanatoras ni poso-poso tujulo mahita masih jalangan. Tujulo mahita masih jalangan.